Salvete omnes et ex opto vobis optimum pulchrum felicem et fructuosum adventum Domini nostri Iesu Christi, in quo adventu vel tempore adventus preparamur ad suscipiendum Dominum nostrum natum. Bene, adeamus hymnum, id est consideremus hymnum qui cantatur prius in vesperis, in hora officii divini, quae hora vocatur vesperae, plurali numero. Et prius inspiciamus versionem antiquam vel pristinam, qui hymnus ad hoc cantatur a monasticis, id est a sanctimonialibus, sive nonnis, et a monacis. Bene, conditor alme siderum, aeterna lux credentium, Christe redemptor omnium, exaudi prece supplicum. Omnes strophe desinunt in siderum credentium omnium supplicum. Utcunque in versione posteriore, quae versio modo Romano clero cantatur, juxta usum pristinum, creator alme siderum, creator conditor. Bene, utcunque significat idem, condo aliquid vel creo aliquid in lingua ecclesiastica idem valet, vere, condidi creavi, creavit Deus in initio, vel in principio condidit terram, vel orbem, plerumque dicimus Deum condidisse orbem. Creavit, creator conditor, alme utcunque dilecte, alme, id est benignus est. Aeterna lux credentium, bene, idem est, aeterna lux credentium, quia ad hoc lucet, illuminat nos. Iesu vel Christe, utroque vocabulo, vocativo utimur, in utroque vocabulo. Iesu vel Christe, Iesu Christe, vocativus casus est. Redemptor omnium, et dicimus et redemptor omnium in utraque versione potius. Intende voti supplicum, vere idem est ac exaudi prece supplicum, ergo nos sumus supplices. Christi fideles nos supplices sumus, sive id est supplicationem, deprecationem deponimus fere ad pedes Domini nostri Iesu Christi. Ergo supplices sumus. Preces supplicum vel voti supplicum, vere idem significat votum, voti, vota vel preces, id est desideramus sanctitatem, puritatem, quid dicam, precamur Deum ut sanctifiamus, ut ille ipse Deus nos sanctificet, Ecco, prece supplicum vel vota supplicum, votis, quia exaudi me, exaudi preces in accusativo casu, sed intende votis, intende mihi, intende mihi, intende votis, dativo casu. Nunc ad proximam stropham, qui condolens, bene, id est ferre compatitur, compassio divina, qui condolens interitu mortis perire saeculum. Ego, quare causa condolet cor divinum ut ita dicam? Quia perit saeculum, id est genus humanum perit, et quo morbo interitu mortis perit, in illa die, in qua comedetis fructum morte morieris, et ferre idem hic, qui ne fraudibus demonis periret orbis actus es, actus es impetu amoris, quid est
impetus non est ferre motus animi apud homines, sed impetu amoris est spontanee in Deo fit, non impetus amoris, ergo actus est Deus impetu, ablativo casu, amoris, et tu Deus factus es medella, quasi auxilium, non remedium, mundi languidi, ego langueo, non bene me habeo, mundus languescebat, non languidus erat, vel factus est mundus, et medella huius morbi vel factus est Deus ipse. Ergo dicimus tu factus es medella. Sicut hic non etiam in priore versione salvasti mundum languidum, non et est ut medicus ferre salvasti mundum languidum, eodem tempore ferre donans remedium, et non solum donans remedium languidis hominibus, sed reis, non sumus sine culpa, nos offendimus Deum, et ad hoc donat, donat significat et dat et fere condonat vel remittit peccata, donans remedium, id est remissionem peccatorum, reis, qui ostricti sumus peccatis et delictis, tu Deus salvasti mundum languidum. Qui mundus vel saeculum ne periret, sed peribat, quid aliud, ergo Deus actus est impetu amoris, et factus est medella languidi mundi, ne orbis vel mundus, ne mundus vel orbis, synonyma sunt, periret. Periret quare vel quo impetu, malo impetu, fraudibus demonis, vel dolo demonis, sive satanae. Nunc ad proximum versum utaiunt, sed transeamus ad pristinam versionem, ecce. Vergente mundi vespere, id est nunc, tempore vespertino, nunc cenemus, quid ni fiat cena. Vergente vespere, nunc fere ad noctem vergit, dies, Mundi vespere, id est mundus iam fere fit vetulus, Vergente vespere mundi, nunc vergit vespere. Tu, utis ferre velut quasi sponsus de thalamo, de cubiculo nuptiali de thalamo, tu es egressus es de thalamo, et etiam dicimus egressus es ex, serumque dicimus ex, sed hic sine prepositione, et solumero adstat ablativus honestissima clausula. Et cuius honestissima clausula? Sicut thalamus, sicut cubiculum, sicut conclave, honestissima clausula est virginis matris Mariae, Theotoki, ergo, consideremus quare causa dictum sit honestissima clausula, etiam poterimus inspicere, ecce, e virginis sacrario, sive ex utero virginis. Sed uti hic legimus intacta prodis victima, intacta, id est, tu, o Iesu Christe, non passus es aliquid exeundo, dum exibas, ex utero matris Mariae virginis, quia intacta etiam manet mater tua, est ex doctrina virginitatis Mariae, est de doctrina est, ut remansit, remansit Virgo Maria honestissima intacta
dum egrederetur Iesus ex utero. Non è? Iterum quare causa prodis, quare causa o Iesu venis ad nos, vel prodis, non è, eres procedis quasi. Bene, prius ut fieret victima, non è pro nobis, pro peccatis nostris, sed qui ut expiares mundi nefas, vel mundi crimina, commune nefas, id est peccatum originale quasi, non è commune nefas, quia omnes nos commissimus peccata delicta. Deliquimus, non è omnes, commune nefas, qui mundi commune nefas ut expiares ad crucem prodis, tu prodis ad crucem, quo vadis? Tu vadis ad crucem, o Iesu Christe, non è? Ergo nunc sponsus ad redimendam sponsam venit, non è? Deinde, cuius forti potentiae genu curvantur omnia. Omnia curvantur genu, id est quo in loco curvantur genu, id est genuflectuntur, vere. Vel ita hic genuflectitur, non è? Genu curvantur omnia, vere idem dicitur etiam in altera versione tremente genu curvantur, et celites et inferi, id est sancti et angeli in celis, celites plenumque tunc temporis, angelis et etiam nunc sancti, celites qui inhabitant celum, celites et inferi curvantur genu, non è? Id est omnia ut dicitur hic, non è? Et curvantur qui rei dativo casu? Curvantur forti potentiae tuae, o Iesu Christe, non è? Alias, cuius potestas gloriae et cuius nomen cum primum sonat Iesus Christus. Cum primum sonat statim subito genu curvantur omnia, non è? Id est ad mentionem nominis, non è? Et omnia curvantur genu celestia, celites, terrestria, nos homines qui ad hoc vivimus, et etiam, bene, in alia versione, in posteriore versione inferi, non mihi placet, ucunque. Nutu fatentur subdita. Bene, consideremus significationem istius rei. Fatentur se esse subdita. Omnia fatentur, ego sum subditus tibi, non è? Et nutu, id est consentit, non è? Nutu, ad nuimus, non è? Non renuamus. Deinde, te deprecamur agiae, vel agiae, si vis. Te deprecamur, non è? Ut, vere idem, hic dicitur, te deprecamur, te magnum judicem, quando? Ultime diei, in ultima diei, non è? Te deprecamur, agiae, id est sancte, venture, quia tu venturus es, judicare, vel judex, judicare vivos et mortuos, vel judicare saeculum, perinium, venture judex saeculi, tu es judex totius saeculi. Conserva nos in tempore. Queso conserva nos in tempore. Vel, defende nos. Quo ab hostibus defende nos quare armis. Nos dicimus cum armis, non è? Defende nos armis superne gratiae, non armis materialibus, sed superne gratiae ab hostibus malignis, non è? Vel, conserva nos in tempore hostis satelo perfidi, conserva nos in tempore, id est nunc, in terra quoque, prius quam venis ad judicandum, et conserva nos praesertim a telo, non è? Id est ab armo, ab armis, perunque dicimus, et cuius telum est? Hostis perfidi, et perfidus hostis est diabolus, non è? Daemon, princeps daemonum. Bene, hic habui quae vobis narrarem de hymnis valete.